Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Laithangnai char salo Shibani Das mungwi khoroksa nukhungni hamjwkno dabai tanwi bwtharmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Patimung Udaipur Holakher School para amchaio. Haino hai nok nukhungni kisa misa kok banglaimani bai sakni bahanokjwkno dabai tanwi bwtharkha bwta buphayung. Abai tongmung hodani mokolo belaino hamya. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai char salo belai kheno uanamasingcha khe thwijaja rwk rwk khe kwlaijak mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi. Char sal phungo nok tolani kheto ono kwlaijak mankha Shibani Dasni mang kwthwi. Patimungno twiwi sai mankha a hamjwkni umor 47 hwnwi. A hamjwk swkangni simino buphani nogo tongphaimani hwnwi sai mankha. Phiyaba char sal phungo nok tolani kheto o mang kwthwi kwlaijak nugwi amchaini lukurok koktwma rohorkha RK Pur thanani police no. Phiyaba tamo khe thwikha abono twiwi mungsa siliya amchaini lukurok. Abai patimungni koktwma mankheno RK Pur thanani police tei Additional SP Sobik tei abo hai khe dog squad tei forensic team bo a patimung thaio thangwi sogwi kha. Phiyaba patimungno twiwi chaitogwi naitugmani yagulo phano mungsa naitugwi manya kho. Phiyaba mang kwthwini sago nugwi mankha dabai tanjak kwbangma mari. Paithago o mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Postmortem ni report manmani yagulo patimungno yago twiwi chaitogwi naitugmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa asamino arrest khlaikha RK Pur thanani police. Mung Sanjit Das. Patimungno twiwi kok swngkwrwngmani yagulo sawi mankha nukhungni kisa misa patimungno twiwi no abo hai khe bwtharkha hwnwi. Phiyaba patimungo kwrwngjak tei khoroksa asamino tabuk phano naitugwi manya kho police. কি নাম আপনার? হ্যাঁ? এই যে, কি নাম আপনার? আমার নাম সঞ্জিত দাস। হ্যাঁ? সঞ্জিত দাস। সঞ্জিত, বাড়ি কোন জায়গায়? এলাকায়। আর শিবানী দাস কি হয় আপনার? বোন, ছোট বোন। ছোট বোন। আপনি নি মারছিলেন? আমার লগে স্যার আরেকজন আছে। আরেকজন আছিল? হ্যাঁ। কি নাম হ্যাঁ? দুবু মারাক। দুজনে মিলে মারছেন? হ্যাঁ, স্যার। কিভাবে মারছেন? কি দিয়ে মারছেন? হ্যাঁ? আপনার নাম কি? কি দিয়ে মারছিলেন আপনি? সঞ্জিত। কি দিয়ে মারছেন? কি দিয়ে মারছেন? আমারে ড্রিঙ্ক বেশি করে লাগছে, মদ খাওয়াইছে, খাওয়ার পর থেকে আর নেশার কারণে আমি পাচ্ছি না, এরপর। মানে কি দিয়ে, দাও দিয়ে কোপ দিছেন না? দাও দিয়ে কোপ দিয়ে লাগছে, স্যার। দাও দিয়ে কোপ দিছেন না? আপনার বোন, বড় বোন না ছোট বোন? ছোট বোন, স্যার। ছোট বোন। আপনারা দুজন মিলে মারছেন? হ্যাঁ, স্যার। আপনার নাম কি? সঞ্জিত দাস। আজকে গতকালকে একটা murder case register হয়েছিল, যার কেস নাম্বার হচ্ছে আপনার হোমিসাইড 59/2025 আর কেস। এটা আজকে আমরা ডিটেক্ট করছি এবং আসামিটা অ্যারেস্ট করে দেওয়া হয়েছে। কি নাম এর আসামি? সঞ্জিত দাস, বাবার নাম হচ্ছে কালুচন্দ্র দাস। কোন জায়গা থেকে অ্যারেস্ট হয়েছে, স্যার? এটা ওনাকে স্কুল পাড়া। যিনি মারা গেছেন ওনার নাম? এটা শিবানী দাস। ওনার কি হয় তারা? ওনার বড় ভাই। মানে বড় ভাই ছোট বোনকে মানে মারছে। আর স্যার, এই ঘটনায় মূল, মানে কি মনে করেন, কয়জন না থাকতে পারে আরো, না একজনই? ইনভেস্টিগেশন চলছে। কি কারণে এই ধরনের হয়েছে ঘটনাটা? মানে কোনো কিছু আছে কি এর পেছনে? পারিবারিক। কলহ। পারিবারিক কলহ। আর স্যার, যিনি অ্যারেস্ট হয়েছেন ওনার নামটা কি বললেন? সঞ্জিত দাস। কি দিয়ে মারছে? এখন পর্যন্ত এখনো খবর হচ্ছে না, আমরা কবে অ্যারেস্ট হয়েছে, স্যার? আজকে বিকালে। কেস নাম্বারটা, স্যার, কি জানা আছে? 59/24। আর Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharno abono twiwi naisinglaijak tabuk Shibanini nukhungni bororok. Phiyaba abo hai khe kisa misa patimungno twiwi bahanokjwkno dabai tanwi bwtharmani nugwi amchaini lukurok uanalaijak. Patimungo kwrwngjak tei khoroksano police bwswk jora tei saktharmung rwi naitugmano abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang.